Ҫуллахи лагерьсем кӑҫал 99 000 ачана канупа тивӗҫтернӗ. Унсӑр пуҫне пултарулӑх центрӗсем те ҫӑвӗпех ӗҫленӗ. Ҫапла майпа ачасен каникулне усӑллӑ та кӑсӑклӑ йӗркелеме тӑрӑшнӑ. Кун пирки паян социаллӑ хӳтлӗхпе ӗҫ министрӗ Сергей Дмитриев ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Кану вырӑнӗсенче пӗрремӗш тата тӑваттӑмӗш сменӑра ачасем сахалраххи палӑрать. Ҫӗртме уйӑхӗнче сивӗрех пулнипе тата ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарнипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫак вӑхӑтра лагерьсене туллин ӗҫлеттерес тӗллевпе ытларах профильлӗ сменӑсем йӗркеленӗ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех нумай ачаллӑ ҫемьесенче ҫитӗнекенсене тата йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене канупа тивӗҫтернӗ. Чӑваш Енри социаллӑ хӳтлӗх тата ӗҫ министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, лагерьсемпе сывлӑха ҫирӗплетмелли организацисенче пурлӑхпа техника тытӑмне ҫирӗплетме кӑҫал 85 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кану лагерӗсенче вар-хырӑм инфекцийӗпе аптӑракансем пулман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасен хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав турӗ. Анчах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест терӗ. Ларура шыва кӗмелли тапхӑра та пӗтӗмлетрӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре 14 пляж тата шыва кӗмелли ятарлӑ 14 вырӑн уҫнӑ. Водолазсем шыв тарӑнӑшне тӗрӗсленӗ, шыва кӗмелли вырӑнсем ҫынсемшӗн хӑрушсӑр пулнине палӑртнӑ. Пляжсене чылай маларах кирлӗ хатӗрсемпе, пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ памалли эмелсемпе, асӑрхаттару паллисемпе туллин тивӗҫтернӗ. Хӑрушсӑрлӑх пирки час-часах асӑрхаттараҫҫӗ пулин те кӑҫал шыв ҫинче 34 инкек пулнӑ. 25 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсен йышӗнче ачасем те пур. Ытларах чухне инкек аслисем эрех-сӑра ӗҫнипе, юраман вырӑнта шыва кӗнипе, ашшӗ-амӑшӗ тимлӗхе ҫухатнипе пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.